Timote khatna a lian 4. Hun nunung ciangin mi pawlkhat in upna nusia ding uh a, zuau a phuak khate le dawite hilhnate a zui ding uh hi, ci-in Kha in kiteltakin a gen hi. Tua bang hilhnate kineihsiam mizuaute tungtawna hong pai hi a, amau lungsim kitheihna siksa a bikton tawh kibang ahi hi. Amaute in mi a kiten ding kham uh a, thuman thei a, a um mite in lungdam ko a, a san dingun Pasian in a piansak an pawlkhat a tan dingun thu a pia uh hi. Ahang in Pasian piansak na khempeuh a hoih hi a, lungdam ko a, a kisan khit nak leh nial ding khat beek a om kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu le thungetna tawh siansaksa ahi hi. Nang in hih nate sanggamte kianga na hilhkhiat le upna le na zuihsa thuhilhna hoih thutakte sunga khangto Khrist Jesu nasem hoih khat na hi ding hi. A kiphuaktawm Pasian nei lote tangthute le pitekte tangthugente tawh kisawhkha kei inla, tua tangin na Pasian mi nadingin nang le nang kisin in. Ahang in pumpi kisinna in manphatna pawlkhat nei a, ahi hangin Pasian mina ahih leh tu huna nuntak nading le hong tung ding nuntakna ah thuciam neikhawm ahih manin na khempeuh ah a manpha hi. Hih in a bupa santham thugen muantak khat hi a, hih hangin na semin nakpi-in i hanciam hi. Tua in mite khempeuh a diakdiakin a um mite ading Honpa a nungta Pasian sungah lametna i neihna ahi hi. Hih nate thupiakna-in hilh in. Na khangnona hangin kuamah kisimmawhsak kei in. Ahi hangin thugenna, nuntakna, itna, upna le sianthona ah thu umte etteh dingin na om in. Kong pai matengin mipite mai-ah Lai Siangtho simin, thu hilhin, laihilhin, hahkat in. Upate in na tungah a khut uh a ngak laitak uh a, thugenkholhna thupuak tungtawna hong kipia na letsong thudon loin om kei in. Hih thute ah thanuam in. Mi khempeuh in na khantohzia a muh theih nadingin hihte ah kipumpiak in. Na nuntakna le na thu upna limtakin kemcing in. Tuate ah kuhkal lecin nang le na thugen a zate na honkhia ding hi.